Yang, kamu bawa pengaman nggak? Oh bawa, ini nih. Ih, buka pengaman ini, kan kita mau ke puncak ya. Aduh, aku kayaknya nggak bawa lagi. Tapi kalau misalkan nggak pakai, kamu nggak apa-apa kan? Ih, jangan nggak pakai dong, kita sering pakai. Coba kamu keselip kali. Aku nggak tahu sih, tapi kayak di bagasi aku ada. Hah, di bagasi? Iya. Kamu bawa berapa banyak ya berapa bagasi? Lumayan, bagasiku gede soalnya. Coba. Mau lihat? Mau dong. Nih. Oh iya, kamu tuh paling ngerti aku deh. Kamu tuh aku sering masuk angin kan. Iya, makanya, gitu ya. Kok bagasi kamu luas banget sih, pengen Bajuku masuk? Polytron Fox Airku loh, bagasinya gede. Tapi nanti kita di sana cari yang angkat-angkat deh.